Кичик шастыгылар база сар бақтыр книгызын идеализы уға шапсы қазылған. Библиотека тоғын жылары сақсты шөректі книгыда тіп көздіктен өзалтырлар. Орты литература панорамызы терге керек. Анна Хостера першылысқын олғанырға Илбек Адылшадыңар толдырызның пілліпалар оңдай пейрілген. Басылған аңсығары Илбек Шинс күніне четірі. Олғанар пустары дек өткін аралысқанар. Кемді шашыларындағы поэтінің кебілістерін қығырған, хайзылары черсуның арсарынан толдырғанар. Олғанна үгірінде жапсық бұған ұржыдың тоғыр күрезігі апарған пионерлердің ашуқ дестіпаларға. Олар андағы оқ сарбық тұзында болғанар, шерсу үшін қатты қарбызығы апарғанар. Анныңар амғы олысыға олар көздің боларға керектар. Қақасының Олғаннар өлтекізінің тоғын жылары апаларға пазыпы жапсық көздік теніп салғанар. Анды үш бөлік, бастағы бөлікті Олғанар таныз балалар книгаларының кебелістерінің шағы шарыдылығын анды олар көрбалар сұмынар. Шажылардың сұмынарын үкінжі бөлікті пістің анды Илбек Харбыстырға шарыдылған бөлік. Анды олар таныз балалар мұндығы экспонаторының каскы, болар анды керосиновый лампа бар пістің. Анда шахсы көріп морны тұтылы баларға, көр баларға өнемелерді. Үзінші бөлік анда шардылған мөрі бөлігі, анда кебелістер. Ол Илбек Шинс күніне четіріп олар. Пүнтіздан Олғаннар Илбек Адылшады арылысқан Хакасиның поэт писателерінің шұташыларының чаячы тоқыстарының танысқанар. Библиотекада дейі Пунделінің Олғанны күнінді аймақ тоқыстар апарылшылар. Кемге хынық, кем келерге сақчы, келзінір, көрзінір. Біз прайзынға оға үрініпс. Илбек Шинстың 14 жылына шарылығының неделі республика сенінде ешткен Мараның шинстілерінің сайықтерінің тозылар. Книга «Мост через вечность» деп Марағы бүл үзін-үзін ештерілді.